الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله وصحبه الأئمة الهداة. اللهم أصلح أمة محمد وفرج عن أمة محمد وارحم أمة محمد وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد وعمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah kaum muslimin, muslimat, jamaah pengajian rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada malam yang berbahagia ini kita dapat bersama-sama berkumpul, bersilaturahim di tempat kita yang sangat mulia ini, dalam rangka kita bersama-sama tafaqquh fiddin atau tepada romboq ilmun tepada, anteq temudaq gaweq ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وعلوم جميع علماء المسلمين في الدارين. آمين. إلى أن قال. Mbe sampin teni? Lupaq deh. Ah, pada lupaq ite nih. Faslun. Atau wal qismur rabi' ma'u najisin. Wah, balik ku jaq ni deh. Wah. Faslun, kita masuk ke pasal. Ya, pasal fi dzikri syai'in minal a'yanil mutanajjisati wa ma yathuru minha biddibagh wa ma la yathur. Nah, jadi satu pasal yang menjelaskan tentang, ya, al-a'yan, barang-barang atau benda-benda al-mutanajjisah, benda najis. Ya, benda najis. Wa ma yathuru minha biddibagh, dan apa saja dari benda-benda itu yang bisa suci dengan dibagh. Dibagh no artinya menyamaq. Menyamaq. Tahu apa nyamaq ke? Ya, nyamaq wah deh. Ya. Jadi bahasante sang ya naraq nyamaq no nurun aja. Jadi menyamaq kulit, ya, yang najis atau bangkai, anteqne suci. Nah, anteqne suci. Di dalam satu riwayat, marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bisyatin yajurrunaha. Pernah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berpapasan bareng dengan ngoros bembeq. Nah, ngoros bembeq mate. Nah, ya kena idup je, mate. Jadi mate, najis jarine kan gitu. Ya tekanggo ngaken empaqne. Lamun mate. Ngoros dait siq sahabat, bedait siq Nabi. Ya. Kemudian Nabi bertanya, "Ya, apa ke ngoros pe?" dekang gitu. "Oh, ini bembeq mate, ya Rasulullah," dekang gitu. Nah. Kumbena yaq pe sediq kulitne juluq degang gitu. Nah, kumbena ke. Pe sediq kulitne, kemudian pe samaq ya. Jadi suci ya. Bau ta manfaatang. Misal naraq sampi mate, ya, sediq kulitne. Tekulitin. Kemudian tesamaq, bempaqne jaq talet deh, kan yaq tekanggo ngakennya deh. Nah, yaq tekanggo ngakennya. Sekedar bait kulitnya untuk dimanfaatkan, kanggo nono. Nah, kanggo. Nah, sekedar untuk dimanfaatkan, bukan untuk dimakan. Ya, no kanggo tapi kerupuk endah. Karena najis deh. Nah, jadi dia bisa suci dengan cara disamaq, tapi sekedar untuk dimanfaatkan. Misalnya, piaq sepatu, piaq sesabuk, piaq tangkaq aiq. Maraq pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau punya namanya kirbah. Kirbah itu tangkaq aiq impiaq lekan lendong bembeq. Nah, lendong bembeq. Jadi, sediq kulitne, kemudian naene impat nun talin, anti ane sugul aiq lekan tono. Nah, tapi itu setelah disamaq. Nah, jadi menyamaq ini, ante yaqne seda kulitnu, yaqne mambu. Dakaqne tersentuh air atau tekadu nangkaq aiq, yaqne berubah rasa naiqnu. Nah, karena wah tesamaq. Nah, wah tesamaq. Bareh akan datang tentang tata cara menyamaq. Sang yaq tuah ite ndih. Nih, sehingga yaq tetoang bahasa entah. Bersiang kulit tegawah gitu ndih. Nah, bersiang kulit. Nah, jadi ite biasa kan nganu te kan kulit-kulit sampi insembelih ndih, yang piaq tebeduk. Nah, endah no. Yang piaq kerupuk. Nah, lamun nene jaq memanfaatkan kulit bangke. Imate bangkang. Nah, imate bangkang. Lamun mate sembelih jaq, bau pekaken kulit nandih. Bau piaq pencok, bau piaq gerupuk endah. Nih. Jadi, lamun ne mate jaq, nah, sekedar dimanfaatkan, yaqne bau tekaken. Nah, tidak boleh dimakan itu. Nah, wa ma yathuru minha biddibagh, wa ma la yathur. Jadi, di sini kita akan berbicara tentang yang bisa disucikan dengan cara disamaq dan yang tidak bisa disucikan dengan cara disamaq. Nih, karena araq dua macam. Araq ibau bersih, suci, araq yaqne bau endah. Nah. Wa juludul maitati kulluha tathuru biddibagh. Jadi, ahlapuq kulit bangke. Nih, kulit bangke. Kulit jaran ke, kulit sampi. Anti ane sia-sia, lueq gitaq te dengan sampi no mate, langsung talet doang. Bembeq dah mate, langsung talet. Manuk mate, langsung talet. Laguq sing naraq dengan nganu kulit manuk jadi. Nah, apa gawene? Ya, naraq gawene. Nah, kulit jaran, kulit sampi, kulit bembeq, kulit kibas, nah, imate. Nah, ini kita bicara yang mati. Jadi, semua kulit bangke itu suci, bisa suci dengan cara disamaq. Nih, ahlapuqne, ibu-ibu deh, bau ye suci dengan cara disamaq. Nah, wah, pendengaran samaq ke? Papuq samaq jaq araq orang balu. Iya, mudah teinget deh, samaq. Tuh, membersihkan kulit bangke. Nah, mulai lekan nengka jeraq pengajian, taraq bangke-bangke no, kulitin juluq ya. Nah, tekulitin bisa dimanfaatkan. Asal jangan dimakan. Nih, asal jangan dimakan. Sawa'un fi dzalika maitatun ma'kulul lahmi wa ghairuhu. Baik, apa namanya, bangke itu, ya, yang boleh dimakan dagingnya ataupun yang tidak boleh dimakan dagingnya. Misalnya godeq. Kanggo pekaken empaq nake. Ibu-ibu, wah, pekaken godeq. Sama dengan toaq telaeq. Hah? Makan motong. Wah, pengita motong. Toaran doang, toang te tuh gitaq, ya. Nah, motong. Godeq. Misalnya kan gitu lah, lenge sebutannya. Nah, jadi kulitnya misalnya dih, araq mate. Nah, jadi bait kulitnya lamun kira-kira bau temanfaatang tebel ya jaq misalnya dih. Nah, itu bau. Iya terus nang gitu, lapuq kulit bangke, jadi bisa disucikan dengan cara disamaq. Baik itu binatang yang boleh dimakan dagingnya, maraq sampi, bembeq, kibas, ya, jaren, walaupun makruh nih, makruh tengaken paq jaren. Karena keras. Nih, keras nah. Lamun dengan ya bongkang digunakan paq jaren dengan gitu. Nih, engkat dengan tetu keni gendih. Nah, atau yang tidak dimakan. Apa yang tidak dimakan? Sebut te beruq no. Bawi je anak kanggo. Bawi je. Bareh araq pengecualian nih. Bawi bareng acong. Nah, selain nono jaq kanggo. Misal harimau, macan, no, macan. Kemudian apa yang dah pinai no? Buaya, nih, jawak. Nah, jadi bau temanfaatang kulitne no, jadi pemandangan kepin bale atau apa dan sebagainya. Piaq sesabuk, piaq sepatu. Nah, tapi terlebih dahulu disamaq. Disamaq. Apalagi lamun menurut Imam Maliki jaq, oh, lebih luas lagi. Artinya apa? Lapuq binatang no bau tekaken. Selain dari yang disebutkan di dalam Al-Quran. Nih. Hurrimat alaikumul maitatu. Pertama nih. Yang diharamkan itu adalah bangke. Lapuq bangke haram. Kecuali empaq bareng belalang. Empaq jaq kena bangke no, mate no. Bangke no doang kaken tempaq mendek no. Nih, araq ipe nyembelih empaq? Ya, naraq. Teri. Oh, kan bangke doang no. Nih, bangke no doang no, lamun empaq, teri, kanggo no dih. Atau balang. Nah, balang, kanggo tekaken bangkene. Nah, kanggo. Hurrimat alaikumul maitatu, diharamkan, ya, bangkai. Nah, itulah pengecualiannya di dalam hadis, kecuali as-samak wal jarad. Empaq bareng belalang. Nah, laguq jarang itu ngaken balang tini di. Jarang di, laeq doang. Zaman nyait balang nengke beaq nengke naraq be nyait-nyait jalang tipaq rauh. Ya, nomor zaman telaeq jadi. Zaman tiang ke masih tenyait-nyait balang, nepeq balang musim hujan dan seterusnya no. Nah, itu yang pertama. Kemudian waddamu. Ini yang disebutkan dalam Al-Quran, waddam, darah. Haram hukumnya tenginem darah. No, nginem darah atau ngaken darah. Walaupun sudah dibuat hati. Walaupun sudah dibuat hati. Nah, kan araq leq kota-kota beleq jaq kadang-kadang daraq no kelaqne ya. Kumpulangne daraq-daraq patokan no. Kemudian lepaq, kelaq sampai bangkal mendidih kentel. Lamun tesedet persis maraq ate, maraq ate-ate. Ie piaqne sesate terus siq dengan dih. Nah, jadi tetap haram karena asalnya itu darah. Nah, kemudian darah no darah yang masfuh. Waddamul masfuh. Itu yang haram, ibu-ibu, ndih. Darah yang mengalir. Nah, ie yaq ne kanggo tekaken no. Lamun daraq pin empaq jaq, ie ne kumbe-kumbe. Misalne beruq pengorban, gecok langsung kaken pin empaq ne, ie ne kumbe-kumbe, kenaraq daraq atau ndih. Nah, itu darah yang melekat pada daging. Itu ie ne kumbe-kumbe. Nah, tidak apa-apa dimakan itu jaq. Nah, yang tidak boleh itu adalah darah yang mengalir. Lamun araq dengan regawe, biase kan besoq empaq no, pire-pire kali pebesoq, ie niniq bersih ndih. Ie niniq bersih. Misalne bersih pekeng keto laguq bareh lamun noh bangkal jaq abang jarine. Nah, itu maknanya ie ne iniq nyedi ke daraq no leman empaq no. Nah, tapi itu halal. Nah, jadi darah yang melekat pada daging itu boleh kita makan. Pekaken ie mataq-mataq no bagus malah no ndih. Gizine masih sempurne, proteinne ie ne nyedi. Laguq paran ite selaq siq dengan ngaken empaq mataq siq ite jaq ndih. Ndih, ibu-ibu ndih. No, wah pe ngaken empaq, gecok, langsung kaken ie pulaq ngelaq ie. Ie naraq ndih. Ie naraq. Paran ite selaq siq batur. Padahal jaq bagus no. Empaq mataq. Ie nengkelaq. Lamun Mekah jaq ibu-ibu, siaren sayur jaq ie naraq aran kelaq-kelaq ndih. Pengaken kul no mataq-mataq doang. Ngaken antap, ie naraq ite ngelaq-ngelaq tu, mataq-mataq doang. Sayur-sayur. Wah, pengaken rembelang. Hah? Wah, pengaken rembelang ite ki. Ie pioh ni. No. Ternyate maiq rembelang no, Mekah langan tengaken. Ite Tuhan ke rembelang Mekah jaq kaken te, Masya Allah. Belandingan. Wah, pengaken belandingan te. No, kanan bembeq. Laguq Mekah jaq kaken te ye. Padahal lueq ne ite ni buang-buang te itu jaq mahal ajine. Pade rasane siq antap tepiaq beberoq. Ternyate pade rasane. No, ibu-ibu. No, ie pulaq mete antap, araq belandingan odaq-odaq. Ie wah no. Piang sambel terong Aceh, ie naraq bedane siq antap, ndih rasane. Ie, pade, laguq siq odaq, ndih. Siq odaq. Nah, itu yang kedua, darah. Jadi, darah yang diharamkan itu adalah darah yang mengalir. Nah, darah yang mengalir. Kalau darah yang melekat pada daging, itu tidak apa-apa, kanggo tekaken ye no, ndih. Nah. Ya, kemudian yang ketiga, wa ma uhilla bihi li ghairillah. Nah, jadi binatang yang disembelih, ya, bukan atas nama Allah. Sembelih mpe misalnya untuk patung nih. Dakaq bembeq sembelih mpe laguq jaq, ya, niat pe nyembelih ya untuk patung berhala dan sebagainya, haram. Nah, itu di dalam ayat itu, "Hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir," atau babi yang ketelu ndih, daging babi haram hukumne. Dakaq pe kelaq, pe sembelih dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim misalnya. Allahu Akbar ampoq, nyembelih apa, nyembelih bawi, haram hukumne tetep. Dakaq pe kelaq ie berhari-hari sampai lembut maraq bubur, tetep haram hukumne. Karena zatne noh haram deh. Karena zatnya itu haram. Nah, bagaimana dengan anjing, acong? Deh, di bahasa kasar no acong. Bahasa halus napa, ibu-ibu? Hah? Guh, oh, guh, guguh. Oh. Bu, bu. Oh, bu, bu. Bu, bu. Oh, bu jaq kan temuraq ya, bu, bu. Nah, karena anjing ini tidak disebutkan di dalam Al-Quran, nggih, kan ndeq naraq disebut di beruq nu, "Hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah." Jadi bawi doang sebut oleh Allah dalam Al-Quran. Nah, ia teterusne araq perbedaan pendapat masalah anjing. No, Imam Maliki, anjing itu tidak najis. Anjing itu tidak najis. Ya, lamun jumhur ulama termasuk Imam Syafi'i najis. Malah pada isiq bawi, najis mughallazah. Nah, mbe lekan de bait dalil? Nah, araq mesti dalil nanti. Pada dalil Imam Syafi'i bareng Imam Maliki, laguq jaq lain kesimpulan hukum. Lain kesimpulan hukum. Lamun delat piring pe siq acong, besoq ie pituq kali. Salah satunya dengan debu yang dicampur air. Nah, jadi Imam Syafi'i mengatakan ini menunjukkan kenajisannya. Lamun ie najis, tekumbe kin suruh besoq ie pituq kali gitu. Nah, karena dia najis, maka disuruh nyertuq, maraq bahasan tadi, nyertuq pituq kali. Salah satunya dengan, ya, tanah yang dicampur air. Nah, debu, rauk, ya. Ya, edek, ya, maraq bahasan tadi. Nah, itu yang membuatnya menjadi najis, kata Imam Syafi'i. Bahkan pada siq bawi, najis mughallazah, najis berat kan gitu. Najis berat. Nah, kemudian yang terakhir sebut te beruq no, binatang-binatang yang disembelih atas nama, ya, bukan Allah atau selain Allah, patung, berhala. Nah, itu haram hukumne no. Dakaqne bembeq, dakaqne sampi. Laguq jaq sembelih mpe dengan niat, ya, untuk apa? Untuk berhala-berhala. Nah, haram hukumne nggih. Nah, haram. Dah. Jadi, di dalam Al-Quran juga disebutkan oleh Allah, nih, masalah basmalah di dalam menyembelih. Nih, jadi menyebut basmalah di dalam menyembelih itu tidak wajib, tapi sunnah. Nah, seandainya yaq pe ngucapang bismillah, misal anu, bau tekaken. Dih, bau tekaken, halal no. Karena dalam Al-Quran disebutkan tentang makanan-makanan ahlul kitab. Ahlul kitab no Yahudi Nasrani. Ya, "Wa ta'amukum hillul lahum wa ta'amuhum hillul lakum." Makanan-makanan, sembelihan-sembelihan dengan ahli kitab no kanggo tekaken. Kanggo tekaken. Misalne Ahok nyembelih bembeq, kanggo tekaken tentu ya. Kanggo. Ya, dia ahli kitab ya. Kristen. Nih, kalau kita mengambil pendapat jumhur ulama. Karena ahlul kitab itu mesti beda pendapat ulama endah dih. Jadi lamun dalam mazhab Syafi'i, dih, dalam mazhab Syafi'i, yaq naraq di Indonesia itu ahlu kitab itu tidak ada. Nih, yaq naraq. Karena definisi ahlul kitab menurut mazhab Syafi'i itu, jadi orang-orang yang diketahui bahwa papuq baloqne laeq no orang-orang Bani Israel. Nih, orang-orang Bani Israel. Nengka pin Indonesia, dengan-dengan Kristen pin Indonesia, araq keturunan Bani Israel, kan yaq naraq ndih. Nah, makanya lamun menurut mazhab Syafi'i jaq, tidak ada ahlul kitab di Indonesia. Yaq naraq. Karena yaq naraq keturunan dengan Bani Israel. No, keturunan Cina, keturunan mbe endah. Dengan Kristen pin Indonesia no. Dengan Kristen pin Indonesia. Ya, Indonesia asli. Nih. No ahlul kitab. Kanggo tekaken sembelihanne nih lamun ahlul kitab. Kalau kita berpegang kepada mazhab Syafi'i jaq, Dengan Kristen nyembeliang ite manuk, ie tekanggo ngakennya. Ie tekanggo. Kenapa? Karena di Indonesia itu tidak ada ahlul kitab. Yang disebutkan dalam Al-Quran itu adalah, ya, jadi maksudne no dengan-dengan si keturunan atau papuq baloqne laeq tetu-tetu dengan Bani Israel. Laguq pendapat jumhur ulama, ya, pokokne ya Kristen, Yahudi jaq ahlul kitab, wah no mbe-mbe langanne. Dakaq yaqne keturunan Bani Israel. Nah, nono jaq luas sah kediq, ndih. Luas sah kediq. Misalne lalo ipe tipaq mbe, sekolah tipaq luar negeri, dengan Kristen doang tono, dengan Yahudi. Ie doang nyembelih sampi, ie doang nyembelih bembeq, ya, makanlah, boleh. Jadi sembelihan mereka boleh kita makan, sembelihan kita juga, apalagi kanggo mereka, kanggo mereka makan, no, ibu-ibu. Nah, ie teterus tidak disyaratkan di dalam penyembelihan itu membaca basmalah. Ie wajib kanggo, ie rukun, tetapi sekedar sunnah. Seandainya araq batur dateng, ibu-ibu dateng tipaq pas beliang ite ke langsung gorok pe. Ie pe baca bismillah. Sah atau iaq no? Sah wah ndih. Dengan syarat lamunne terpotong dua urat. Ya, jadi pertama jalan masuknya makanan, kedua urat jalan pernapasan. Nono enggaqne syaratne, ie harus terputus no ndih. Nyembelih manuk ke, nyembelih bembeq ke, harus nono putus no. Lamun ie putus salaq saiq no jaq, bangke jarine. Nah, bangke jarine, lamun bangke kan ie tekanggo ngaken ie. No, ibu-ibu ndih. Jadi ibu-ibu te endah kadang-kadang lamun lebaran no suwe de mete dengan mame nyembelih. Lamun ie naraq lalo jaq ibu-ibu sembeliang diriq pe kumbeqne, la ilaha illallah. Dengan mame bueq pin bangket mantaq-mantaq dengan mame be nyembelih. Nah, kanggo penyembelih, ibu-ibu. Kanggo ndih. Karena banyak orang mengatakan, "Loh, ie tekanggo nyembelih, tenine dengan gitu." Kanggo asal petoang syaratne ndih. Syaratne apa? Harusne terpotong dua urat, ibu-ibu. Jalan masuknya nasi, ya, makanan, tenggorokan. Tenggorokan aran ndih, kerongkongan. Kemudian jalan sugul tama napas atau jalur pernapasan no. Biasa urat no kiri kanan tenggorokan no, ya no. Baik pada sampi ataupun pada bembeq atau manuk endah. Nah, manuk endah. Halal wah no, ibu-ibu. Nih, tapi makruh kata ulama nyembelih bembeq atau manuk sampai polong belongne. Kadang-kadang kan nyembelih no sampai polong nih. Itu makruh, ibu-ibu. Jadi tidak sampai haram. Gimana hukum otakne? Nih, otakne haram atau iya? Makanya terputus dari awakne. Ya, ya, kumbe-kumbe. Nah, tidak apa-apa. Nah, kemudian, nah, itu. Maraq bahasan tiang sengoneq no. Jadi, menurut Imam Maliki, nah, nono doang ihram no. Empat nono. Apa? Bangke, darah yang mengalir, kemudian babi yang disembelih atas nama selain Allah. Lain nono jaq halal. Pe ngaken jawak ke, ngaken godek ke, motong ke, apa endah? Harimau ke. Kanggo menurut Imam Maliki jaq ndih. Nih, karena yang haram itu hanya yang empat itu. Nah, tetapi menurut jumhur ulama, nah, jadi di situ ada kata-kata al-khaba'is. Jadi yang menjijikkan itu juga haram. Tuh menurut Imam Syafi'i. Menjijikkan itu juga, ya, ukurannya bukan orang Indonesia, ibu-ibu. Menjijikkan itu ukurannya dengan Arab. Nih, ukurannya dengan Arab. Lamun pandang jijik siq dengan Arab jaq. Nah, jijik wah aran ndih. Seperti ker-ker, Gayas. Ni, dengan toaq laeq jaq gayas kaken dah dukun endah. Ni, motong endah pin kebon sembelih endah. Ni, dengan laeq dih. Pin lorong balu no, denger ta dengan-dengan laeq papuq baloq tu ni, gayas. No, apalagi nengkan dih. Gayas piaq ne keripik siq dengan. Ni. Nah, angkan lamun tegitaq ibu-ibu di Indonesia, di Indonesia ini dalam muamalah makanan, makanan ni cenderung gitaq te mengikuti mazhab Maliki. Ni, mazhab Maliki. Coba wah sugul pin TV One, ibu-ibu. Ada restoran tekeq. Ni, restoran tekeq. Sate ne tekeq. Ni, yang punya restoran Pak Haji. Wah, hebat ni. Jadi haji punya restoran sate tekeq. No. Lamun mazhab Syafi'i ya tekanggo ngaken ye. Tapi Maliki boleh. Nah, dia terus kung geto. Jadi, no, Jakarta acong sembelih ne siq dengan. No, sembelih ne piaq bakso. Di ibu-ibu begang. Ke dengan lapuqne budidaya nengke jaq, budidaya tekeq, budidaya belencek, budidaya begang. Ni, longa. Nengke di longa, ibu-ibu. Ah, lapuqne nengke di. Masya Allah. Ya, terus tiang tu tengoneq no. Jadi dari segi makanan no, jadi cenderung orang-orang di Indonesia itu mengambil pemahaman Maliki. Apa no? Ya, lamun ta ihtiyat jaq araqan ya, ya, andi. Lamun ta taklid maraq bahasan ulama jaq, ya, jadi ya tesalaq, andi. Ni laguq lamun tetu-tetu. Artine gete maraq bahasan ulama no. Maraq nengke atau laeq. Dengan toaq te lueq ide pade ngaken gayas, ngaken kerker, ngaken godeq, apa dan sebagainya. Apakah kita berani menyalahkan mereka? Kata ulama kan gitu. Lamun tesalaqang ide, araq ulama berpendapat kanggo. Nah, kan kira-kira gitu. Nah, tetapi ihtiyatnya, kata ulama di, ihtiyatnya lebih baik kita mengikuti jumhur ulama. Artinya mengikuti sebagian besar ulama. Laun kepas temepet-mepet no tah. Nah, teketu misal naraq laloq pekaken misal nang gitu ndi. Ni. Laku empaq pin batur ya naraq ngembeng itah. Ni, misal nang gitu. Dalam keadaan darurat ya kanggo ya no kang gitu. Nah, karena hanya Imam Maliki dan beberapa orang yang berpendapat seperti itu. No. Tuh, paham lagi pakai ibu-ibu? Jadi ya ke pe salah paham lah, nengke jaq tambah goreq pegang gitu. Ya, sembelih kan jaq pengajian. Ni, insyaallah deh. Bolehnya kan tebecik-becik endah pe jero laeq no. Girang nembaq godeq laeq. Girang temantu-mantu ke laeq gitu deh. Nah, mantu-mantu laeq lagun talet ya nang kaken ibu-ibu deh. Nah, karena itu apa? Menjijikkan menurut ite endah deh. Jijik mesti ite. Pengita longa ka? Jijik apa tu ya? No, jijik. Hah? Gitu. Nah, jadi karena haram dukun jijik. Ini karena haram terus jijik dukun gitu. Jadi karena ya masing-masing ite endah deh. Ni, jadi an-nafsus salim, nengke gitu ulama no. Ia terus ukurannya dengan Arab. Karena dengan Arab ini dianggap itu paling selamat perasaannya dukun. Nih, rasanya. Nih, jiwanya. Nah, ia terus jadi ukuran no. Ibu-ibu dengan Arab. Lamun dengan Indonesia kan lapuq ne kakan deh. Nih, lapuq kakan te misal zaman sulit laeq. Ni zaman sulit memang laeq deh. Ni zaman sulit, zaman papuq baloq te laeq no zaman sulit. Nah, jadi intinya apa pengajian te ibu-ibu? Nah, jadi Jadi ikuti pendapat jumhur ulama. Nah, kemudian talanjutang juluq nene. Nah, talanjutang. Sawa'un fi dzalika maitatun ma'kulul lahmi. Nah, baik bangke itu yang boleh dimakan dagingnya, maksudnya sebelum mate, deh. Ini lamun wah jadi bangke, jadi enak kanggo. Nah, baik binatang atau bangke itu yang boleh dimakan dagingnya maraq bembeq sampi, ataupun yang tidak boleh dimakan. Tuh, maraq macan, misalnya, tekanggo ngakannya. Nah, itu jelas haram, nah, karena dia termasuk binatang yang bertaring. Nih, bertaring, menangkap atau makanan-makanannya dan sebagainya. Wa kaifiyatud dabghi. Nah, nene carante nyamaq nih, ibu-ibu. Carante nyamaq. Tecoba yang dia lamun araq sampi mate, apalagi penyakit piran lueq dengan nalat sampine. Nah, cara menyamaq itu ayyanzi'a fudulal jildi mimma ya ya'finuhu minad dam. Jadi pertama kuliti. Tesediq wah kulit nene nih. Nah, kemudian tesediq empaq-empaq yang melekat di kulit. Kan araq doang ndi. Nah, mana-mana kediq nono, sediq engkeriq wah lapuq nono. Nah, bersih kali ke ngeto. Ya naraq lendir-lendir na bapa tono pin kulit nono. Nah, bersih wah. Termasuk empaq nah atau lendir-lendir nah kediq no, bekas dengan ni ngulitin no, nah bersih lapuq nah. Ya, minad dam, daraq-daraq nah endah si araq tono pin kulit no, nah bersih. Karena lamun ya aja, nah dia nanti yang akan merusak kulit. Nah, ya terus harus nah bersih. Kemudian wa nahwihi bi syai'in hirrifin, dengan sesuatu yang hirrif. Hirrif ne maknana ya menyengat kan gitu. Lamun sentul isiq potok elaq tanu langsung, apa geranna? Menyengat wah deh. Maraq subia misalnya. Nah, pokoknya apa saja yang rasanya menyengat-menyengat, no, no, no. Nah, sentuh elaq tah kediq, wah langsung target elaq tah kan gitu. Nah, itu yang bisa dipakai untuk apa namanya, menyamaq. Artinya ta lumurin ya. Misalnya subia atau sang atau apalah namanya nih. Nah, iya ta ulek kah lapuqna blender, wah na bersih ke kulitna laguq. Wah na bersih, empaq-empaqna, daraqna, wah ya naraq wah ndi. Tapusin nah lapuqna siq. Nah, anu blender te beruq no. Nah, gitu caranta. Nah, pertama no. Ka'afasin, walau kanal hirrifu najisan. Walaupun benda yang menyengat itu najis. Bau, walaupun najis. Nah, kazarqi hamamin, seperti tain darah. Tuh, tain darah najis atau ya? Ibu-ibu, tain darah, tain manuk, tain kedit najis atau ya? Hah? Oh. No. Berbeda pendapat ulama ini. Lawan ibu-ibu aja, tain darah najis tuh ya? Tain manuk najis atau ya? Najis deh. Ya, jadi menurut Imam Syafi'i ja najis. Ni lamun kena kelambi mpe siq tain darah nu ya nesah sembahyang tadi. Nah, najis. Pokokna ah lapuq tai-tai no najis. Oh, tai lala aja iya. Iya. Tai lala, tai nyur aranna nono deh. Ya, tai nyur. Tai minyak. Tai nyur, tai minyak. Ya, tai minyak, dukun ibu-ibu. Terus kumbena tetaranin tain lala. Nah, ya, pelinggih pis toaq-toaqan wah. Kumbe sejarahna julu, terus piaranin tain lala. Hah? Hah? Kentel. Oh, berarti lala no kentel artinya no. Ibu-ibu, toang pe sejarahna kumbe no sentara ni entain lala. Bajang-bajang je yakin tiang yang naraq noang. Nih, toaq-toaqan. No, pertama dengan apa aranna? Dengan apa aranna no? Jeleng, deh. Dengan jeleng selun-selun je araq taina. Sebut dah tain lala. Ragin kangkung. Aung. Maksud tiang no, kumbena terus na arnin ya tain lala si dengan toaq no. Deh, kentel dukun. No, kentel. Karena kentelnya dukun ibu-ibu. Ya, bisa jadi, bisa jadi. Laguq lueq kentel ya narnin tain lala endah. Nah, jadi si aran tai no najis, deh. Walaupun manuk no kanggo tekaken empaqna, laguq taina jaq najis. Deh, jaran najis. Nah, iya terus dia tekanggo jual tain sampi, ibu-ibu. Karena najis. Salah satu syarat barang yang boleh dijual belikan itu harus suci. No, harus suci. Nengke lamun peparan tain sampi, tain manuk najis jaq, ya tekanggo jual ya. Aran tembeng batur. Tembeng batur. Agin pe kata kang gitu. Ya te bejual, dih. Ya te bejual. Laguq lueq batur jual tain sampi. Ya, mungkin sekedar genti kemasanna, dih. Nih, dengong kosang batur i inangkaang ida. Sanggaqna. Ya te berakad jual beli. Karena itu najis. Najis tidak boleh diperjualbelikan. Nah, terus bagaimana caranya biar halal, biar sah, ibu-ibu? Ian sebutna si ulama dengan naqlul yad. Nih, ya ta akadna no, ya na jual beli. Nih, akadna apa? Akadna naqlul yad. Memindahkan kepemilikan. Betul. Nah, jadi memindahkan kepemilikan lekan batur sepen tai, tipaq batur im bedue bangket no gin nyuburang taneman de no. Nah, atau tembeng batur tonorong balu buang-buang doang tai no. Tain sampi, masya Allah, dih. Nah, ya naraq batur nangkaq-nangkaq itu no. Nah, jadi yang penting tetuang hukumna juluq, dih. Tuang hukumna. Jadi salah satu syarat barang boleh dijual belikan itu adalah suci. Jadi tidak boleh menjual barang yang najis. Nah. ثم قال، nah, بشيء حريف كعفص ولو كان الحريف نجسا كزرق حمام كفى في الدبغ. Nah, jadi kanggo walaupun benda yang menyengat itu najis, seperti tain darah, tain manuk, kanggo no, dih, boleh. Nah, kenapa? Karena nanti lamun wah bagus jari kulit nene jaq. Nah, jadi kan besoq te terus. Besoq bersih. Nah, kumbe tandana jari samaan te no. Nah, laun tandana jari kan keringang te terus. Te ende kata teisi aiq no, yaqna gebah ke ngeto. Yaqna seda wah mambun aiq no. Yaqna maraq mambun atau rasan kulit aiq no. Nah, ya tanda bahwa penyamaan itu berhasil. Nah, coba lo deh. Nah, kita coba ya. Tunaq apa? Tunaq deh. Tunaq ni. Kulitne tebait, begaq-begaq pekadu miaq apa ke gitu. Miaq tali ke. Miaq apa endah? Ya, miaq teper. No, bagus kuat tampu ya kan? Dan sebagainya. Itu sekedar untuk dimanfaatkan keringah kali ibu-ibu, bukan untuk dimakan. No. Karena berasal dari binatang yang mati. Nah, illa jildal kalbi wal khinzir. Nah, iberuq kan tengone, lapuq kulit bangke itu bisa suci dengan disamaq, kecuali kulit bawi bareng acong. No, karena dia ini dua-duanya najis mughallazah, ndih. Najis mughallazah. Jadi harus tesertuq juluq nene aja. Ni, karena ada najis no mughallazah, mutawassithah, mukhaffafah, ni. Mukhaffafah. Mukhaffafah no, ya, najis ringan. Peneq bayi yang belum memakan apa-apa selain air susu ibu. Itu mukhaffafah. Ringan sekali, nih. Ringan. Nah, tidak perlu dicuci kalau itu. Cukup dipercik-percikkan, nih. Nih. Aiq no, keteq-keteqang. Bau no, apalagi pesebur. Nih, apalagi tesebur. Tegeteq-geteq doang aiq no, pinatas no. No, peneq bebeaq, beciq ibu-ibu, imamah laguq, ini, ini aja, iya. Imamah. Kan ini aja lain potongan peneq no. Nah, imamah, deh. Imamah. Dengan ini aja pada hukumnya siq dengan toaq. Peneq bayi wanita. Nah, laguq ite kan empoq-empoq te doang ibu-ibu, ndih. Misalnya nih, ringan-ringanne ke ibu-ibu. Jadi lamun pe bedoe anak mama, iaq pe wah ngembeng makan apa-apa masih kecuali air susu ibu doang, enggakne kekenan dah. Lamun de meneq, ya cukup wah pe percik-percikin ya. Laguq karena ite lueq aiq te tene, bang, kecak ngono ya kali, wah cukup kengke to dah kayak pulang ngadu sabun no. Dipercikkan saja sudah boleh, sudah sah, apalagi pe kecak ya, sabunin nampo. Nah, bagus, nanti bagus. Tapi minimalnya kengke to. Ya, minimalnya itu boleh seperti itu. Nah, illa jildal kalbi wal khinzir, kecuali kulit anjing dan babi. Wa ma tawallada minhuma, dan apa yang terlahir dari keduanya, anaknya maksudnya. Dih, anaknya. Misalnya, bawi melahirkan bembeq. Misalnya, najis bembeq itu ya? Najis, karena dia lahir dari bawi. Lahir dari bawi. Atau bawi ranakang manusia. No, najis itu ya? Najis. Karena dia, apa rena? Iya, kandungnya, ibunya adalah bawi. Sampi ranakang manusia. Nih, halal. Kanggo tesembelih tu ya? Kanggo, kan anak sampi, ibu-ibu, nggih. Walaupun bentuknya itu manusia. Nih. Kanggo tekorban, ibu-ibu. Misalnya Idul Adha, nggih. Sehingga dalam kitab itu, Masya Allah. Walaupun pada hari raya itu dia yang jadi khatib, dia jadi imam, turun dari masjid, dia yang dikorban. Nah, boleh itu, karena dia anak sampi. Cuman bentuknya manusia. Ibu-ibu, no. Cuman bentuknya manusia. Laguq lain doang angen tendih. Nyembelih manusia lain doang angen. Makan empaq-empaq manusia tu. Paran ni teselaq siq dengan jadi. Siq dengan. Nah, wa ma tawallada minhuma. Jadi, apa juga binatang yang dilahirkan dari keduanya. Nah, itu sama hukumnya, no, ibu-ibu. Ma'a hayawanin tahirin, atau wa ma tawallada minhuma au min ahadihima, atau terlahir dari salah satunya. Misalnya, bembeq merariq bareng acong. Nah, misal, merariq bete kang ketu, nggih. Nah, kemudian lahir bembeq. Nih, lahir bembeq, embe tegitaq? Liat acong nah. Nih, liat acong nah. Tetep haram nono, ibu-ibu. Atau sampi merariq bareng bawi. Nah, gitaq bawine. Ie tegitaq sampine. Nah, karena di dalam beberapa kaidah fikih kita, nah, jadi kalau bercampur antara yang haram dan yang halal, ni ghulibal haram, menangkan yang haram. Ni menangkan yang haram, campur. Yang haram temenangang, ibu-ibu. Ie tebait yang halalnya. Nah, itu perkawinan antara dua binatang, binatang yang najis dengan binatang yang suci. Nah, au min ahadihima ma'a hayawanin tahirin fala yathuru bid dibaq. No, jadi yakna bau suci dengan cara disamaq. Nih, kira-kira paham pelinggih ibu-ibu? Hah? Atau ngantok epe wah? Pengantok je tetutuang sampai tene ni, jamah 10 haruan ni deh. Jamah 10 penggitaq tiang noh. Nah, kemudian telanjutang ah kedi. Fala yathuru bid dibaq wa azmul maitati wa sya'ruha najisun. Nah, tulang bangkai dan bulu-bulunya itu termasuk najis. Nih, tulangnya. Tapi apa tulang ini tadi? Nih, jadi tulangnya, bulu-bulunya itu termasuk najis endah. Itu bulu bangkai. Wa kadzal maitatu aidan najasatun. Ya, begitu juga bangkai aidan najisah. Wa urida biha az-zailah al-hayah bi ghairi zakatin syar'iyyah. Jadi maksudnya binatang-binatang yang mate bangkang, maraq bahasan teno. Nah, ie aran maitah, mate bangkang, manuk mate bangkang, bebek mate bangkang, haram dih. Tekanggo ngaken ie. Laguq pin peken ie tetoang dih. Nih, peken ie ayam bebangke keni. Nih, jualne siq batur pin peken. Ie tetoang bedane soalne ite jaq. Nih, ie toang bedane. Kumbene teharamang bangkene ibu-ibu. Nih, karena biasa bangkene kan sakit. Daraq-daraq nano kan ie sugul. Jadi mengendap dia pada daging-daging neke. Jadi lamun tekaken ie milu ite sakit. Laguq jaq, nah, lamun tegitaq kehidupan kita sehari-hari, ibu-ibu, dih. Ite biasa lamun tenyembelih manuk, pada hari-hari normal, yakna hari raya Idul Fitri atau Idul Adha, biasa lamun sehat manuk te jaq tesembelih ya. Lamun sakit jaq sembelih te ya. Mule jaq sehat tesembelih, ibu-ibu. Tetu atau iya? Nih, lamun sehat jaq, ie de mele nyembelih ya. Sakit jaq, sembelih deh. Araq bulan sebelum apa nu, sebelum Lebaran dih. Araq dengan ngembeang ite bembeq lo, beleq bembeq no. Laguq sakit. Nih, laguq sakit. Sehatne jaq sengaq de mele ngembeang ite. Sakitne senterangang de ite. Dikah, de sembelih siq tuan guru dikah gitu. Ini bembeq ya, ini ie ne teuras. Bembeq ne teuras. Ie ngembeang ne siq batur nih. Ya, ya, begaq-begaq, jangan kanak-kanak asrama gitu. Laguq ing kita sakit, ie ne mele ngaken ie. Nah, jadi intinya seharusnya tepeta manuk i bagus tesembelih sehat. Lamun masih sakit, ya sehatang julu. Sehatang julu, ante yaqne berpengaruh tipaq ita. Nah, laguq yuk kebalik ibu-ibu nih. Di kumbena ibu-ibu kira-kira. Kangen te sehat. Sakit iya. Tuna nih, ya ketimbang kan gitu. Ketimbang. Nah, wala yustasna hina idzin janinul muzakkat. Nah, tidak dikecualikan juga, apa namanya, anak bembeq dalam tian no. Ni, anak bembeq. Kan kadang-kadang lamun te nyembelih bembeq atau sampi araq anakne leq dalem. Ie tetoang ye retian. Nggih, ie tetoang ye retian. Selun-selun jaq araq isine. No. Idza kharaja min batni ummihi maitan li'anna zakatahu fi zakati ummih. Lamun anak bembeq dalem tian nene sugul, empurak pe. Ya, empurak pe, mate. Karena inanan sembelih. Inanan sembelih. Empurak-purak anakne mate. Tuh, kanggo tekaken tentu ya ibu-ibu. Ibu-ibu, mate anakne dalem. Karena sembelih pe inane. Kanggo, ndih. Ni cukup wah sembelihanne, no sembelihan inana. Oh, jadi songgaq. Iya, iya, petane siq dengan-dengan toaq aja lah, anak-anak bembeq no. Ni piaq sop. Nah, maiq dukun deh. Letuq, tolangne letuq endah. Ni, letuq. Laguq jarang dengan tao ngaken ning geto no. Ni, jarang. Gitaqne ruane masih maraq anak begang. Ni. Langsung lepaq, polong-polong. Nah, tapi dari segi kehalalan, dih, ibu-ibu, halal, dih. Ni, karingah kali misalne nyembelih epe bembeq nina. Selun-selun jaq araq anakne leq dalem, mate. Empurak-purak mate. Nah, jadi saiq wah sembelihan, nah, no, cukup siq sembelihan inana, halal wah tekaken. Nah, li'anna zakatahu fi zakati ummih. Karena sembelihan nano cukup dengan sembelihan, ya, inana. Laguq lamun tepurak masih idup jaq, besembelih. Sembelih. Lamun pemele ngingon ye dah, bepingon ni. Ni kan masih idup. Laguq jarang sang gin, apa aranne, kurang-kurang taun te ngopen ye jaq sang ye ini idup deh. Ye ini idup. Nah, jadi artinya lamun ne sugul masih idup, jadi harus tesembelih ya. Nih. Jadi tidak cukup dengan penyembelihan ibunya atau apa ngaran no? Induknya. Nah. Wa kadza ghairuhu. No, wa kadza ghairuhu. Begitu juga yang lain minal mustasnayat al mazkuratu fil mabsutat. Nah, begitu juga dengan pengecualian-pengecualian yang lain yang disebutkan, ya, yang disebutkan di dalam kitab-kitab yang penjelasannya panjang lebar. Nah, kemudian summa ustusniya min sya'ril maitati qauluhu illal adami. Fa inna syi'rahu tahirun kamaitatihi. Nah, jadi pengecualian iberuq bahwa bulu-bulu binatang yang mati itu najis juga, kecuali, ya, bulu dari manusia. Nah, bulu dari manusia. Nah, kemudian juga, jadi penjelasan idza kharaja min batni ummihi maitan. Nah, maitan no karena sebab mati ibunya, au hayatan, atau idup, laguq jaq idupne no, ya, hayatil mazbuh. Idup dengan maraq tesembelih kan gitu. Ni sugul lekan dalem tian, purak, gelepek-gelepek, ni mate. Jadi tidak ada hayatul mustaqirrah. Nah, maksudne, jadi anak dalem tian sugul harus tesembelih no lamun ne cigah. Ni lamun tetepuang yah jelo no idup yah. Idup yah. Laguq lamun tetepuang yah mendaq jaq, gine mate no. Ah, yaq tulak nyembelih yah. Cukup wah no ndih. Nah, ie kenane no hayatul mazbuhah. Pade juga isiq manuk, misalne. Wah, epe nebrak manuk ibu-ibu berhonda, manuk pe tebrak nasiq manuk. Gelepek-gelepek. Gelepek-gelepek. Oi, araq batur becat sembelih, sembelih dekang gitu. Becat sembelih. Langsung sembelih ndak kira-kira halal atau yaq no ibu-ibu? No. Ni tunaq pegang itu. Tunaq ampoq ye bagusne manuk mokoh ampoq bajang. Lah, tunaq ye tesembelih ada kan gitu. Nah, jadi lamun dalam mazhab Syafi'i, ibu-ibu, ni ada yang disebut dengan hayatun mustaqirrah. Nah, hayatun mazbuhah wa hayatun mustaqirrah. Tono lekan tegitaq ye kan gitu. Nene manuk, misalnya langgar te, langsung gelepak-gelepak, ndih, becat depe nyembelih ye. Ni, halal atau ye? Tidak halal. Ni. Karena seandainya pe tepuang inu gina mate, ibu-ibu. No, jadi hayatul mustaqirrah nano ye naraq kan gitu. Jadi seandainya pe tepuang manuk nono gina mate. Laguq lamun bedue hayatul mustaqirrah, tepuang pe ye suwe ye, jeraq pe nebrak ye no, masih hidup ye gah jelo no. Ni, kemudian sembelih pe halal ye ni. Ni, karena setelah nen tabrak no, suwe beruq ne mate. Wah, ni suwe ne mate manuk ne pegang gitu, sembelih begah gitu. Nah, jadi bau tekaken no. Laguq lamun beruq ne jeraq tabrak, kira-kira lamun tetepuang hamendaq juga gina mate, dakaq pe sembelih ye nono, ye tekanggo ngaken ye. Karena dia tidak mempunyai hayatun mustaqirrah. Tuh, hayatun mustaqirrah, ibu-ibu. Hidup yang membuat dia bisa bertahan lama. Nah, ini menurut Imam Syafi'i. Laguq menurut Imam Maliki jaq, oh, kanggo. Ni, kanggo. Artinya apa bahasa Imam Maliki? Nang gelepak-gelepak no kan masih hidup dengan gitu. Masih hidup atau ya nang gelepak no? Masih hidup. Artinya masih ada ruh di dalam tubuhnya. No, masih ada ruh ketono. Kemudian sembelih pe. Nah, menurut Imam Maliki jaq kanggo dengan gitu. Ni, tapi menurut Imam Syafi'i ada yang disebut dengan hayatun mustaqirrah. Nah, baik te kan kita diri tadi. Ni, lamun tesugi laluq lueq manuk te jaq, ba, haram ke ye, ye. Laguq batur yang enggak-enggak saiq na manuk dah misal nang gitu. Gelepak no sembelih dah, ba. Kah, alallah. Alallah. Halal tipaq ida. Karena manuk dah araq saiq-saiq na kan gitu. Teharamang ketipaq dengan sugih-sugih lueq manuk dah. Paham ke pelinggih maksud tiang, ibu-ibu? Seandainya araq bangke batur beketoan tipaq epeng itu. Oh, ni manuk te ni tebrak ne siq montor, sembelih te. Oh, ke epe jaq halal te gitu. Ni halal tipaq epe, haram tipaq aku, tegang gitu. Nah, summa qala faslun. Nah, jadi pas langan temen telah ni, ibu-ibu. Fi bayani ma yahrumu isti'maluhu minal awani. Insyaallah bulan depan kita akan berbicara tentang masalah bejana-bejana yang diharamkan untuk menggunakannya. Tuh hampir bejana ke? Piring, aren, gelas, kocor, apa aran endah, sigon. Nah, ante pe toang, imbe kanggo pe kadu, imbe yaq pe kanggo kadu ya. Nah, jadi perlu tenun ibu-ibu. Dia ante ya tesalaq di dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan araq manfaatne tipaq ita. Sebelum tetutup, sang araq masih, apa aran endah, geremeng-geremeng gitu ndih. Artinya, iya nek jelas kan gitu. Tediskusiang. Nggih, silakan. Ya, wah bahas te berode. Jadi salah satu syarat apa aranna barang boleh dijual belikan itu adalah suci, dih. Nah, menyamaq ini kan salah satu cara kita untuk mensucikan. Nah, lamun masalah apa harga, dih, ini karena harga dari barang yang sudah suci, kadumpe beli beras, kadumpe beli bakso, be enak kumbe-kumbe, dih. Nah, tidak jadi masalah karena itu bersumber dari barang yang sudah suci, kan gitu. Beda dengan ya barang yang tidak suci je. Nih, jual lepe tai misalnya, dih. Jual lepe tai. Jadi jual belinya itu tidak sah. Nih, jual belinya itu tidak sah. Nengka lamun jual beli yaqna sah jaq, berarti kepeng imbaiten no yaqna sah endah. Tembait kepeng batur jadina. Nah, tembait kepeng. Nah, tembait kepeng batur. Nah, si aran bait kepeng batur, nah harus araq izinne kan gitu kan. Nah, jadi harus karena ada cara-cara kepemilikan barang itu di antaranya dengan cara jual beli. Itu hepena warisan, hibah, ngembeangne itu si batur. Dih, karena ya tekanggo jual barang batur. Sehingga ape hondan batur jual pe, ya sah mesti jual beli. Dih. Ini bait dah hapen batur, paling dah hapen batur, jual dah, sah jual beli no, ya sah. Karena menjual milik orang tanpa izin. Nih, menjual milik orang tanpa izin tidak sah. Lamun ya sah jual beli aja, jadi bayarannya udah ya sah. Nih, bayarnya tidak sah jarina kan gitu. Pada si dengan memaling ya dah. Oh, padan kena dah no ni dengan maling sampi, jual dah sampi no. Ni masalah jual ni bahasa kita no di. Jual dah sampi no. Nah, bagaimana hukum jual belinya itu? Ya tidak sah hukum jual belinya karena dia menjual milik orang lain tanpa izin. Dia bukan jadi wakil dari pemilik barang. Nah, jadi ya sah jual belinya, maka kepeng imau dano endah ya, bukan menjadi hak miliknya. Lamun dah belanjang ya, itu maknanya membelanjakan hak milik orang lain. Tuh, maling ke dengan korupsi ke apa kan maling ngaran nana deh. Maling ngaran nana dah. Nah, jadi intinya suci dulu deh. Suci, menjual barang suci sah, maka hasilnya itu juga sah kita gunakan untuk apa saja. Tapi ada sebagian ulama juga mengatakan, ya, sekedar untuk dimanfaatkan, tidak boleh dijual belikan. Nah, ini menurut sebagian pendapat ulama. Nah, ibu-ibu, araq ke? Lamun ya naraq jaq tecukupang sampai tene deh. Mudah-mudahan araq manfaatne tipaq itah lapuq. Ya, terima kasih atas segala perhatian. Silaq te pada bareng-bareng tutup dengan bareng-bareng baca doa pusaka. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كراما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون. رضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. لي والمنن انشرا لي ونهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهدي رجالها على السنن، وانشرنهم في العشايا واحفظنها دائما من الفتن، واهدي رجالها على السنن. وانشر عنهم في العشايا.